Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 2 tarík Epril, 2025. Aijjar hóboror surhí. Rohingya freedom fighteror toiyari, nizor hókore faibor defense. Bormar ziyólhánor búsalor cíkaror moot. UN or nomaindar aros, Bormar kún hórabe zulúm bon gorí modot goríbor. Malaysiar gas lainor hámla, cót maincór luksanor mukabela. Bormar military hélaf hátiyar dóriyó larái bon goríbor. Bangladecór toiyari Bormare modot goríbor. Mongdo cóoror ratiya no nolibor Mogor dhaiyór karfiu zari. Rohingyar hókor azadire faibolla buli defense gorí aiyé de Rohingyar freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army torfóttun héndilla dec bidecót asé de Rohingya zati bái boinain bekkúnore Idor kúcir mubarek zanaiyé de híyanor fuañtina, zibá Arakan state or bútore Rohingyar uore lambare foijjonto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Adiya 31 tarík, 3 mac, 2025, añára Arakan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, Arakan zobinor moidde aziya Idor namaz foribálla buli de añára Idgár moidde zaiyum, incállah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. Incállah. Incállah, Arkan asé, añára así, alhamdulillah. Incállah. Zulum gorí aiyé de zibá Mogor dhai Rakhine Armyr uore yó hámla gorí defense gorí zaibo buli yó ARSA torfóttun kanuni video modde elan goijjé de híyanor fuañtina Mongdo elakar modde ARSA de héndilla Mogor dhai Rakhine Army loi din bodin larái bari aiyé de yíanor fuañtina héndilla duizon Mogor dhaire ARSA torfóttun hámla gorí mari félai de híyanor fuañtina héndilla bout dangor de Mongdo elakar modde Rohingyar ARSA torfóttun maijjé buli hoiyóre héndilla Mogor dhaiye sairgúa lac faiyé de hín ARSA r uore elzam di aiyé de híyanor fuañtina ARSA torfóttun omanúcore target gorér, zará ARSA loi héndilla mukabela gorér de zibá Rakhine Army Mogor dhai loi defense gorér, honó halotor modde héndilla public ore target gorér de nai buli yó ARSA torfóttun yar age yó elan goijjé de asé. Moge óiya noiya mabela di ARSA re elzam dibálla kucíc gorér. Yián óiye de ARSA report. Bormar bútore takotwar búsal onor zoriya héndilla maille de Naypyitaw ziyólhánor bútore beca beci luksan ói ailé yó maille ubu ziyólhánor bútore búsalor cíkar onor zoriya 12 zonor uore foijjonto ziyólor manúic moot óiye na, dazonor uore foijjonto gali óiye buli yó PPNM, Political Prisoners Network Myanmar or daittor hottún perecanir sáñte elan goijjé. Héndilla Naypyitaw modde yó beca beci ziyólor bútore manúic luksan óile yó military tor hottún honó ekkán elan gorédde héndilla nái buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé Naypyidaw modé abbaró búsalor cíkar óiye dé híyanor fúañti no. Héndilla Naypyidaw modé asé dé manúic ókkoloré fara dé, górot dé, townor modé bildingot no tákibolla dé, manúicoré neeli zaibólla buli militariye hókum goijjé dé híyanor fúañti no. Bormar Naypyidaw dé Mandalay modé aró búsalor mumikká cíkar dé target gorí fare buliyó héndilla búsalor dhayor torfóttun perecanir sáñte elan goijjé. Héndilla militari ókkolor góror beca beci luksan óiye buliyó hoiyé. Yián óiye dé BBC report. Myanmar UN or nomainda Australiar hókumotor furan minister Mrs Julie Bishop or torfóttun Bormar UN or zimmadar loiyóna ehónor thaimor modé Bormar bútore búsal onor zoriya manúic ókkol beca beci hána fina loi táka loi ar beci manúic tuwai no fadde héndilla manúicoré modot gorí zaibolla buli UN or nomaindar torfóttun international dhaire diyan di zaibolla aros goijjé dé híyanor fúañti no. Héndilla Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hañsé zoldi Bormar bútore solodde kún hórabi zulumoré bon goríyóna héndilla baár dec ókkole modot goríbolla kucíc goijjé dé rasta kúli dibolla dé héndilla ze honó dhaire modot gorí fare dé héndilla cúzuk gorí dibolla buli militari dé Bormar bútore hátiyar dóijje dhair hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañti no. Ehónor thaimor modé larái bon gorí decóitta ókkoloré basai loi modot gorí zon beca beci zoruri. Ar international dhai ókkoloreyó ze honó dhaire rasta kúli di Bormar modé modot foóñsaibolla yó aros goijjé. Yián óiye dé UN report. Malaysiar rajdán Putra cóor hoóde elakar modé National Oil Company Petronas or modé héndilla gasor asimbor uore accident óiyona beca beci oin dóronor zoriya 70 uore foijjonto manúic zohómor gáli óiyona 60 zonor uore foijjonto manúicoré hospitalor modé foóñsa foijjé buliyó Malaysiar hókumotor Selangor deputy fulicor zimmadar héndilla Abu Hassanor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti no. Héndilla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun zaga híyanor hálotoré saibolla sófor goijjé dé híyanor fúañti no. Héndilla ziín manúic fura zohóm loi gáli óiye ítararé hospitalot dabai ocúd gorér. Héndilla beca beci gór duar ókkol zoli furi luksan óigiyé dé hítarar ekzonor fisé Malaysia 5000, zar gór adá sura luksan óiye hítararé 2500 uore foijjonto Rohingya mola thiañ di zaibo buliyó Malaysiar hókumote elan goijjé. Ar zaga híinoré ehónor thaimor modé hefazot rakí solibolla buliyó Malaysiar hókumote toiyarit loiyé. Yián óiye dé Malaysia CNN report. Myanmar Military Councilor hélaf hátiyar dóijje zibá Aino Mahamei buli hoi nam diyóna tinnó guruf inor nam dóijje dé zibá Rakhine Army AA hóde íbatte TNLA tte MNDAA torfóttun ek mácolla military loi honó larái nogorína bon gorí zaibolla kanuni statement or modé elan goijjé dé híyanor fúañti óna Bormar bútore búsalor zoriya decóitta ókkol luksan ódde perecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla decóitta ókkoloré modot gorí basai loibolla buli Aino Mahamei torfóttun modot gorí zaibolla toiyarit loiyé dé híyanor fúañti óna mumikká military loi honó larái nogoríbo buliyó hoiyé. Aró fúañti óna héndilla military side or torfóttun Aino Mahameiye larái nogoríbo buli hoi elan gorí aileyó héndilla Mogor dhaiye kobza goijjé cóor ókkolor modé military ye endilla hálotor modéyó plane loi hámla gorédde yián beca beci perecan ódde obodecor baára óiye buliyó héndilla siyasi dhai ókkole sinta gorér. Yián óiye dé Aino Mahamei report. Bangladecor hókumotor Chief Advisor, Interim Government toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor torfóttun Bormar bútore 7.7, 7 fuainor uore foijjonto takotwar búsalor zoriya Mandalay, Naypyidaw, Sagaing edde oinno aró cóor ókkolor bútore luksan ónor zoriya házaror uore foijjonto manúic moot ói beca beci rasta gáñçe building ókkol báñgi suri luksan óigiyé dé héndilla manúic ókkoloré Bormar decóittaré modot goríbolla buli foila baror cúrur modé Bangladece foóñsai de híyanor fúañti duibara baror modé yó Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister or torfóttun modot foóñsaibolla toiyarit loiyé ar saman ókkol foóñsaiyé de. Ér bútore Bangladecor zibá BA, Bangladesh Army, BAF, Bangladesh Air Force de, héndilla Fire Service, Civil Defence Force, doctor de, héndilla hána fina, dabai ocúd, zorurot lage de sis de, saf faní de, héndilla manúic ókkolore basai loi fare de héndilla dái abbaro Bangladece Bormar modé foóñsaiye. Bangladece hámica Bormar sáror torfóttun modot gorí zaibo buli yó Doctor Muhammad Yunusor hókumote elan goijjé. Yián óiye de Ministry report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror uttor side or modé zibá Mogor dái Rakhine Army torfóttun héndilla Rohingya de oinno koum ókkolore ratiya farattún górottún no nolibálla curfew zari goijjé de íbar modé háñzinna 6 de behinna 6 bazar bútore honó manúic no nolibálla hókum goijjé. Yar bútore honó manúic neredde óile hítararé Mogor dái Rakhine Army torfóttun kanunor torof action loiyóna zaibo buli yó hoiyé. Aró fúañti yóna héndilla mosjidor modé zaiyóna nomásore no foribálla hókum goijjé de híyanor fúañti yóna ehón etto boro Islamor boro dinor modé héndilla mosjidor modé zaiyóna nomás fori no fare de híyan ekkán beca beci kanunor hélaf ói aiyé de híyanor fúañti yóna héndilla beca beci Rohingya ókkolottún nizor góror modé nomás duare adai gorá forer. Ar héndilla mosjidot no zaibálla de ratiya de héndilla behinna 6 bazar time or bútore honókiyóre no nolibálla ar héndilla honókiye kanunor hélaf goredde óile ítararé fúañti action loiyóna sáza di zaibo buli yó Mogor dháiye elan goijjé. Ehón Mongdo side or modé Mogor dháiye beca beci operation de Rohingyar uore saf ókkol dit fare de híyanot beci sintar modé asé buli yó Palestine or sáte Arakan Times or modé report goijjé. Yián óiye de Mongdo report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.